Sa mga pangyunot na bareta, target sa operasyon kontra droga sa Masbate, Gadan, kan subuot manlaban. 170,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na-recover sa magkasuway na operasyon sa Albay, Asin, Sorsogon. Daragita, iridukan mabangga nin motorsiklo sa Catanduanes. Tulong classroom sa sarong pampublikong eskwelahan sa Masbate nasulo. Asin 2 persona sa syudad nin Iriga na tawan nin wheelchair hale sa Ako Bicol Party List. Maray na hapon, Martes, Marso 14, taong 2023. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadamog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Target sa operasyon kontra droga sa Katayngan, Masbate, Gadan kan subuot manlaban sa otoridad. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Gadan ang 39 anyos na si Jose Janos Francisco matapos na subot man laban sa ginibong bypass operation kang otoridad sa Barangay Poblasyon Katayngan, Masbate kan Sabadong Banggi, Marso 11. Sa impormasyon, nagpurbar subot si Francisco naman laban kang arestaro na kang otoridad matapos na mabakalang kang pusher buyer ning sarong plastic sachet. Laug ang pigtutubudan na shabu na may kantidad na 20,000 pesos. Napag-araman man na nagtatrabaho si Francisco sa munisipyo kang Masbate, asin residente kang Barangay Nursery. Pagdating na sir ng tropa, nung may tama na yung suspect, ay dinala pa siya sir sa hospital. Kung ma-revive pa siya or hindi, nag-request sir ng ambulance sa district hospital para sir madala siya doon sa district hospital. Only that siguro along the way doon sa bago siya declared dead on arrival siya sir ng attending physician. Na-recover sa posisyon kan sospek ang sarong badil, sarong sadit na plastic sachet laug ang pigtutubudan na shabu, sarong medium plastic sachet na may laug man na pigtutubudan na shabu. Ang kampanya po ng PNP sa illegal na droga ay relentless po. Patuloy po sir na ini-implement. Sulong na mamonitor lang natin sir yung mga illegal drug activity ay hindi po natin sir pinapalampas. Opo. Kasi yan po sir ay parte po sir ng trabaho natin. Maswerte naman na mayong nakulugan sa puwersa kang operatiba kang nasabing operasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. 170,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na kumpiskar sa magkasuway na operasyon sa Albay, Asin, Sorsogon. Uyaliwat si Nomer Corporal. Sinakyada kang pinagsarong puwersa kang PDEA Bicol, PDEA Sorsogon, Asin, Sorsogon Police Provincial Office, ang drug den sa Porksyete, Barangay Cambulaga, West District, Sorsogon City, pasado alas 4 ning hapon kang Marso 12. Nakumpiskar sa 5 suspetsyado ang 4 na silyadong plastic sachet, laugang pigtutubudan na shabu na may gabat na 13.4 gramo, asin may street value na 102,000 pesos o 102,000 pesos. Mantangan mga sospek binistong sinda Elsa Buen, 45 anyos, Lito Buen, 37 anyos, Romel Buen, 59 anyos, anas residente kang nasambit na barangay. Arestado man si Michelle Espinida, 45 anyos, asin ang 33 anyos sa si Miriam Reyes. Parehong residente kang barangay Bibingkang kang nasambit na syudad. Ang iba isa na kuyanta na monitor tang nagme-maintain. May mga drug din maintainer. Kung sabihin, haloy na sila na-involve. While ang ibang mga bagong personahe ini, mga visitors hindi, ang classification na is visitor. So, iyon man talaga yung trend ko niya. May mga dating minabalik, muna may mga bagong personalidad minalawa sa illegal drug trade. Pasado alas 12 na baning hapong kasudma, Marso 13. Kan maaresto naman si Daglinel Olotea, 24 anyos, Eduardo Boneo Bilono, 52 anyos, Urlin Opimaria Ogwis, 36 anyos,
asin Lore Padua, 52 anyos na sagin mansubot na nagpabistaw bilang scout ranger. Na-recover sa 4 na sospek ang nagkapirang plastic sa shaylaw ang pigtutubodang shabu na may gabat na 10 gramo o 68,000 pesos. Asin ang mga ginamit na drug paraphernalia. Ang identity kang ko yun, pero in so far, di mo siya connected sa ano. Siguro kung makakagawa kayo verification, so i-confirm yung ka-concerned yun, kung totoo man na membro or nagagamit lang. Kasi usong mambaga yan, nagagamit lang ka mga uniforme kang police or AAP. So siguro yan sa ilingonta kung konektado sa uba ko. Asigurasyon naman kang ahensya, daisindam mauntok sa pagkondukta ng mga programa asin operasyon, nga ni dagos ng mapu ang paglakop ng illegal na droga. Realisasyon ini, bakong para siguro sa sato, bakong para sa bakong para kay Simon, para ina sa sato yung mga magiging aki sa masunod na henerasyon na magkaigwa ng matunin ng komunidad. So peaceful din, magiging magayon ang satuyang pagbuhay kung araw kining mapadagos kita na marayo sa illegal drugs. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang mga sospek na naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Daragita, iridukan mabunggo nin motorsiklo sa Catanduanes. Detalye sa report ni Niña Valladolid. Irido ang 12 anyos na daragita sa San Vicente, Virac, Catanduanes kan mabangga nin motorsiklo alas 5 nin hapon kan Sabado, Marso 11. Susog sa impormasyon, nagpurbal na magbalyo sa ibong na porsyon kan tinampo ang biktima, huli ta iguanin bakalon sa hampang nindang tindahan. Alagad da inari paro kan biktima, ang padangadang na motorsiklo na pigmamaneho ni John L. Troy Taroy kan barangay Binanuhan, Bato, Catanduanes na nauli sa pagkakairido kan biktima magin ni Taroy. And kausap po kayo ni para ang biktima at yung driver magsupprehir ki mga lastro yung mga lugad po sa ilang mga lawas. And tulos man po nakapag-responde to MDRMO pang Verac po. And nag-dispas man kita sa to yung personahes. Dai naman nagsangat panin kaso ang pamilya kan biktima, mantang sinagot naman kan nakabanggang motorista ang pagpabulong sa biktima. Sa mga driver po na defensive sa pag-drive, and sa mga magurang po, bantayan sa inyong mga aki and turuan sa tamang pagbalyo, na dahil basta-basta magbalyo po sa kalsada. Sa ngunyan, nakauli na sa indang residensya ang biktima magin ang driver na parehong nagpaparahay na. Nasa kustudiya naman kan Virac MPS ang motorsiklo ni Taroy para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, an Imperial, Bicol University intern. Tulong classroom sa sarong pampublikong eskwelahan sa Masbate na sulo asin 2 persona sa syudad nin Iriga na tawan nin wheelchair hale sa Ako Bicol Party List. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate.
ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Tulong classroom sa sarong pampublikong eskwelahan sa Dimasalang, Masbate, Nasulo. Detalye sa report ni Ninya Valladolid. Alas 12:20 ni ugto kasuudma, Marso 13 kan kauno nin kalayo ang tulong classroom sa Dimasalang Central School, Barangay Poblasyon, Masbate. Sa inisyal na impormasyon gikan BFP, tigtutugdong faulty electrical wiring ang posibleng kausa kan kasulo na uminabot sa ikaduwang alarma. Wala na nag-rescue sa Eva. Bali po yung mga linya niya ng kuryente nandun po sa taas ng kisame, kaya hindi po siguro na yung mga teacher na may sugat na yung wirings doon kasi sila po mismo ang nagsabi na nakaming daga doon sa classroom nila. Sigon kay Sese, pagkakarkulong abuton sa 1.4 milyones pesos ang winalat na danyos kan kasulo. Magalauna imedya nin hapon parehong aldaw kan maideklaraman ining fire out kan BFP. Yun nga po, pagdating doon, napakalaki na po talaga ng apoy sa school. Kaya medyo hindi po kagad na apula. Pero nagapan din po kasi na makatawid po sa mga katabing classroom. Maswerte naman na mayong nalugadan sa insidente, hulit tatulos man na nakaluwas ang mga estudyante asin mga paratukdo. Sa ngunyan, balik na liwat ang klase sa nasabing eskwelahan. Mientras tanto, nagkaigwa man ng grass fire sa Kayabon Hill sa barangay Maysalay mag-aalas 12:30 kasubagong udto. Sa presente, padagos pang pigaaram kan BFP Goa ang kausa kan grass fire. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ninya Valladolid, Bicol University Intern. DTI Bicol nagpatanid sa publiko magbakal sa non-fire extinguisher sa lehitimong dealer. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Kasabay kan pag-obserbar kan Fire Prevention Month, liwat naman na nagpagirumdom ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga lihitimo sa ng dealer magbakal ng fire extinguisher. Sigon sa DTI Bicol, apwera sa normal na rekisito sa pagbubukas ng negosyo, pigsasara manindaan mga tindahan ng fire extinguisher, magin ang mga produktong ititindakan mga ini. Pera sa mga dapat hanapon sa pagbakal ng produkto, iyo ang balidong Product Standards License Number, na hali naman sa Bureau of Product Standards. Huwag kayo itong pigahagad kan DTI na requirements. Saro, itong valid PS license number na nakaagduman sa fire extinguisher mismo. Yawan duman so PS license number, lakung sa ini PS license number ni unique ini para sa traceability kung sisay ang tinauwang kan DTI na ini. Kung ikaso mga nagkaigwa kay problema, matitrace me kung sisay po sa manufacturer kayan. Saro sa mga haluin ng nagtitinda ng fire extinguisher ang tindahan ninda Sendi. 47 taon na silang nagtitinda kaini, asin pigsisyerto ng gadninda ang kalidad kan sa indang produkto. Apwera sa pagsiguro na salbado ang produkto, importante man na nakokomple ang mga rekisito sa negosyo. Maganda nga na ano yan ni DTI kasi sa amin naman protection din sa amin na kami meron kasing mga kailangan i-comply sa DTI through product standard, kaya yun din sa amin yung pag bumili ka sa may certifying na BPS, secure ka na talagang kalidad yung binibili mong produkto. Pagduduon kan DTI, importante na nasara ng gadan kalidad kan babakalo na produkto urog ng gamit ini sa pagsalbar ng buhay. Sa presente, padagos ang DTI sa pagkumpiskar nin mga produkto na daing nag-agi sa testing center. Padagos man ang sendang monitoring sa mga bako lihitimong tindahan na nagpapabakal kan mga ini. Rason kaya, siyempre,
mas alang ko ang ganansya ninda. Ibig sabihin, so produktong nakuha ninda, papabakal ninda, na dahil nag-agi naman sa DTI, syempre, I suppose na barato ang pagkapabakal ninda. So, ang pighagad mi sa mga magaramit kayan, they need to pag-value ang cost, ang presyo, sa rong produkto, sa safety and quality ka sa rong produkto. So, kung mas ababa, pero di man pigsasabi na kung hababa ang presyo, inferior sa quality. Liwat na pagirumdum kan DTI sa publiko, sa lihitimo sa ng dealer magbakal, ngani ma-share tuman ang kalidad kan produkto. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Duwang persona sa Iriga City na na-stroke natawan in wheelchair kan Ako Bicol Party List. Detalye sa istorya ni Javnela Llantos. Pigpapasalamat ng God ni Felix kan Barangay Santo Domingo, Iriga City ang pigtaong wheelchair kan Ako Bicol Party List para sa 54 anyos ng ina na si Yolanda Bermeo. Sabi niya, bentahing maray na igwa ng magagamit na wheelchair si Nanay Yolanda. Enero kaya ngunya na taon kan ma-stroke ang kabangang lawas ni Nanay Yolanda. Since nga may dalawa po kaming kapatid nag-aaral pa po, tapos yung ganito pong help makakatulong po sa amin kasi inaano po naman na makarecover po si mama as soon as possible po. Siring ni Felix, pigpapasalamat man kan 78 anyos na si Helen kan Zone 1 Francia, Iriga City an ipigtao man sa iya na wheelchair kan partido. Istorya niya, Desyembre kan nagtalikod na taon kan ma-stroke siya liwat. Huli kan presente man na kondisyon, 2 taon naman siyang pig-aataman kan sa iyang aki asin manugang na parehong PWD. Salamat. Ako Bicol. Nagpapasalamat naman ang partido sa tabang kan Children International huli tamas naging posible ang sa indang wheelchair distribution. Pasasalamat ng Ako Bicol Party List sa ating katuwang sa pamimigay po ng mga wheelchairs, ang Free Wheelchair Mission at ang Children International Philippines dahil muli pong nakapagbigay ng 2 unit ng wheelchairs ang Ako Bicol Party List. Yung 2 po nating beneficiaryo mula sa Iriga City ay talagang bakas na bakas po ang kanilang katuwaan at kasiyahan, lalong-lalo na po yung beneficiary dahil hindi po nila ina-expect na sa araw na iyon ay mabibigyan po sila ng wheelchair na sa pangarap lang po nila naiisip or na visualize na magkakaroon sila ng ganun na wheelchair at automatic po na ibigay ng Ako Bicol Party List, ng FWM at ng Children International Philippines. Ang pananaonin wheelchair parte man kan tabang sa karahayan kan Ako Bicol Party List. Sa Marso 17, madayo naman ang partido sa Bulan Sorsogon ngani matawan manin wheelchair ang sa indang mga napiling benepisyaryo sa lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Javnela Llantos, Bicol University Intern. Asinyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!